Цӏыфышӏу. Дунэе гъэбэжъушӏу, дунэе гъэдах. Дэхагъэм лъыплъэхэрэп, цӏыфыгъэр ары нахь. Зыгу шӏум ынэгуи шӏу. Зыкӏэупчӏэхэрэм пкӏэ иӏ. Зынэгу къабзэм ыгуи къабзэ. Зэраӏорэ нахьи зэраӏокӏ. Игущыӏэ нафэ, иӏоф шъыпкъэ. Игущыӏэ тӏо къыӏорэп, икъам тӏо къырихырэп. Игущыӏэ мыжъор екъутэ. Нэм кӏэфагъэми кӏэпхыжьынэп. Цӏыфышӏум пае аӏо джащтэу. Псаузэ лӏагъэ нахьи лӏагъэзэ псау. Теплъхьэрэр ихьылъ. Уцӏыфыныр ӏофышху, умыцӏыфыныр псынкӏагъо. Ушӏумэ цӏыфмэ къашӏэн. Ушӏумэ шӏум гу къыплъитэт. Цӏыф гущыкӏор шӏулъэгъу. Цӏыфыгъэ зиӏэм джэгогъуи иӏ. Цӏыфышӏум итӏысыпӏэ хьазыр. Цӏыфышӏум лъэгукӏэтын зыкъыпфешӏы. Цӏыфышӏур нафэ. Цӏыфышӏухэр малӏэми яшӏушӏагъэ кӏодырэп. Цӏыфышӏур гъэпцӏэгъошӏу. Цӏыфышӏур гъусэнчъэ хъурэп. Цӏыфышӏур ӏужъу, ыщаӏэрэр бэ. Цӏыфышӏу ишӏушӏэ ыхъоныжьырэп. Цӏыф ӏорышӏэм шӏапӏэ уредзэ. Цӏыфышӏум игугъу мыгъор еукӏы. Ыцӏэ епӏомэ, псы ешъожьырэп.